Maya pabengi po kay kayo. Yabe tala po kaniting misa, kapasalamatan dading makatuki. Alyanige Antorno family, Amelito Balyaser, Dr. Conrado Balyaser, Gina Aguirre and family, Lynn Alde, Marian Torres, Ryan Enteng Caladiao, Fernandez family, Caladiao family, Amelia Gutierrez, Vicky Tanglao, John Ruel Tanglao, Tanglao family, Calo and Ortiz family, Cora Maglaki, Grace Sembrano. Antimurin po ding kaya doon dating makatuki, Josepina Ricaport, Chema Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Richard and Chona Yumul and family, Christine Ann Malik, Edward Joseph and Eric Joseph Malik, Martina Elaine de las Alas, Gerald Sibayan, Shara Lynn Pasion, Lovely Canlas, Carmela and Erlinda Vicente and family, Corazon Salde and family, Gabriela Yumol, Maria Bernelia Yumol, Mariví Morales, Priscilla Manalo, Keseline Rebato de Quito, Jan Mas Machete, Jaide Kate de Quito Machete, Edlu Paras, Eduardo Granda family, Joel and Rowena Coronel, Colin and Aiden Coronel, Emmanuel Barrios, Chris and Leah Jacobi, Aldrin and Rizalean Granda, Dil, April Joy, and Joan Arcebido, Olive Mercado and family, Leilani Agnes Lusong and family, Maria Elaine and Maria Janina Capulong, Sam and Maria Justin Gopez, Angelica Joyce Canlas, Rizalito and Susette de Malanta, Irene Villanueva, Joren Villanueva, Roger Vergara. Antimurin po ding malagwang kapaldanan dading makatuki, Marian Nelbida, Josen Ian Paul Mangiliman, Amelia Gutierrez, Reynaldo Pagio, Maria Aroma Bautista, Marjorie Grace Velasco, Avelino Salak, Olive Garcia, Marshall Pexon, Marshall Punsalan, Lenny Lindu, Wilfredo Munoz, Marcos Bien Alfonso, Elizabeth Flores, Virgilio Pangilinan, Narciso Di Malanta, Delia Paragas. Panalangin tala rin po din sa Blancaladwa, lalong-lalo na di, Sister Amelia Sarmiento O.P., Constancio Estolastica, Jesus Roelio Ernesto Pedro, Concordia Agueda Pepe Jr., Benedict Yusuf Rason, Lolita Panlilio, Vicky Manalili, Roelio Deirit, Patricia Deirit, Leticia Lotibo, Romeo Caringal, Regina Di Caico, Julian Di Caico Jr., Ruben Henson Sr., Alberto Pasion, Rupo Aguirre, Ricardo Aguirre, Rene Aguirre, Loretta Aguirre, Sister Susana Cueco, Cecil Tobiera, Dolores Calulo, Rosemary Sabado, Maria Teresa Lugay, Rolando Avidaño, Noel Aguirre, Vicente Ong, Anatanya Aguirre, Vital Aguirre, Luis Rodriguez, Enrico Avidaño, Amanda Saguban, Marieta Avidaño, Vincent Benavista, Taito Saldi, Isidro Vicente, Justin Yutuk, Patrick Jonas de Guzman, Fortunato Lacson, Benji Crisostomo, Jerome Santos, Jonas Pagio, Romel Iosa, Eric Jan Iosa, Crispina Bentenilla, Telma Leonardo Abriano, Arturo Bentenilla, Flora Bautista, Ronel Bautista, Carmelita Quito, Emeraldo Francisco, Elpidio Macaria, Cindy Enson, Nestor Basilio, Carding Basilio, Noel Basilio, Rosing Di Macali, Reynaldo Canete,
Rosita Bosita Canete, Florinda Canete, Kylie Anicia Carbera, Victor Calo Sr., Susano Ortiz, Rolly Ortiz Sr., Gabriel Coronel, Francisco E. Modesto Granda, Enoroso and Corazon Paras, Joan Miguel Franco, Esther Tadeo, Enrique Capulong, Carlito Liwanag, Pablito Patricia Almacao, Godofredo Emma Jane Castro, Delia Alicante, Zenaida Medina, Ampopoy Virginia Moso. Panalain tala po din sa Blang Kaladwa, lalong-lalo ritang mailang kingkayang pakalulo. Ing magbisa po kaya katamong yan, iyapin po yung Reverendo Padre Marvin Sinlao. Kasandindan tangalan, karing kabundukan, ing daratang mamalita king kalitasan, daratang may Ginoo sa lubong katao, kasanting tangalan, inaratang king lagyo ni Ginoo. Kasanting tangalan, Kilag yun ang ipampuan ng anak kampuan ng Banal na Espiritu. Amen. Ing Ginoo manatiliya, kaya kayo, At kaya ka antimurin. malaguran ko kapat tingal daw iti pagmususyantaya ing kapiastan at kapigaganakan kang San Padre Pio ning Pietrelcina metong apari. Patawang maging karapat dapat magmasusi karing banal na misteryo, isipan tala rin kikatang kasalanan at anyawaran ng kapatawaran na ning Ginoo. Magkumpisal ko king Dios, May payong tuto, at kaya kayo kapatad, uling kasala ko bina, kingisip amano at tapat, nayayaliwang kakulangan, ulinitay panigapukong Santa Maria Kapilanman Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo po king Diyos sa ginutamo. Hindi Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, aking pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sa akin, biye alananga. Amen. Ginoo, manalangin tamo. Ginoo, pakiramdaman mo sa ing panalangin mi kaniting kapiesta ng Padre Pio. Ang tining emi a panalangin ing sarili ming kaagiwan, makasahop sa kaya kaming panalangin iting santong minye kaligayan keka, kimbienang delanan ketiking yato. Iti aduan miking kapamilataning kinuming Jesucristong anak mo, ang ulibiyat mag-ari kambemo at ning Banal na Espiritu, metong mo king panga Dios, manggaman king alananga. Amen.
Pamamasang iba't king libro ng Kohelet. Ating makatakdang panahon para king sablang bage. Ating oras ing sablang malilyari keti king yato. Ating panahon ing mibait ka, at ating panahon ing mateka. Ating panahon ing tanam ka, at ating panahon ing pupulan mo ing kekang tenam. Ating panahon ning pamakamate tao, at ating panahon ning pamanulo. Ating panahon ning pamanlasak, at ating panahon ning pamanalakad king melasak. Ating panahon ning pamangyak, at ating panahon amayli uli na ning tula. Ating panahon ning pamagpaldas, at ating panahon ning pamanerak. Ating panahon ning pamangalat bato, at ating panahon atipunan lang pasibayo. Ating panahon ning pamangawol, at ating panahon ning pamamigil king pamangawol. Ating panahon na ning pamanintun, ating panahon na ning pamamating. Ating panahon na ning pamanipon, at ating panahon na ning pamanugse. Ating panahon na ning pamangisi, at ating panahon na ning pamanulsi. Ating panahon na ning pamagtahimik, at ating panahon na ning pamagsalita. Ating panahon na ning pamalsinta, at ating panahon na ning mimuaka. Ating panahon na ning pamakigera, at ating panahon na ning kapayapan. Nano mo ing katamong pakinabang, king sablang katamong daraptan. Balo ko ing bayat na, ning papusa ning Diyos katamo. Dinina nangang ustong panahon, ing sablang bage. Dinina nakatamong panahon, bana baluta mo ing paintungol. Dapot, kapilan man nakatamo dininan sapat, apama nalastas. Ban kaya katamo nga intindihan, ing kayang daraptan, manibat na kanitang minunang panahon. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Puriyan niya ing Ginoo, ing kanakong kuta. Purya niya ing Ginoo ing kanakong kuta. Puriyan niya ing Ginoo, ing kanakong kuta. Ya ing kakong talapagluwalo, ing kakong kambilan, ya ing kakong panaligan. Ing kakong talapagligtas, ya ing kakong kalasag, ing kakong santungan. Purya niya ing Ginoo ing kanakong kuta. Ginoo, nanuyawari ing tao, bangke kayang pangsingan. Ing anak ning tao, bangke kayang lingapan. Ing taong mistula mong pangisnawa, ing kayang biyeli lipas, may ngaring anino matatda. Purya niya ing Ginoo ing kanakong kuta. Parangalan tayo po ngening maya pabalita. Mata ko kaya kalang ibuklat, bangka kulang akit, ding makapagmulala ng katutuan, ning kekang kautusan. Hallelujah. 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 Ing ginumanatili kay kayo,
at keka timurin. Pamamasa king mayap abalita agpangkang San Lucas. Digay keka o Ginoo. Minsan, kabang manalangin niyang dili-dili Jesus, lepitan dering alagad, nino kanu ako agpangking sasabyan daring dakalataw, nga nang kinutang Jesus karela. May kibatla sasabyan daring mapilan king ika kanu iwan na maminyag. Dingaliwa sasabyan da king ika kanu Elias. Dingaliwa naman sasabyan da king sinubli ang mebye ing metong karang propeta ning minunang panahon. Oy kayo naman nga nang kinutang karela para kay kayo nino ako. May kibat siya'y Pedro, ikaing Kristo na ning Diyos. Peka panabili ng Jesus king era sana panyabyan iti kanino man. Nga na pang tinuglong, sukat siyang dumalan, dakala kasakitan, ing anak na ning tao. Isakwil dering makatwa, daring Hudyo, ring pamuntok, daring saserdote, at ding eskriba, at patende. Dapot subliyam ye, kintauling aldo. Maya pabalita ning Ginoo. Kapuryang keka o Kristo. Sabihan na po ning maya pabalita ang ini kay katamo, nga na minsan kabang manalangin niyang magdili-dili Jesus, lepitan de ring alagad. Muli na sabihan, mga di nga pong ginong magdili-dili at kayabe nala dening kayang alagad. Nung lalawin tayo, ining lalarawan na ng Ebanghelyo, sabihan na kay katamo, at times, in ginutamong Yesu Kristo, po tama na lang niya, tutukin na lang naman din kayang alagad. Alagad. Bangkanita, siguro mag-recollection la, o kaya mag-retreat la of some sort, ketang karelang gagawan, obra tara, makota sa hagli. Pero, very clear, nasabihan na ng kasulatan, nasasabihan na mga dila naman ding alagad. Yung sasabihan na mo, masala na yung ginutang Yesu Kristo, mga diyang magdili-dili. Wahabi no ring alagad, pero itamo balo ng mga dila naman ding alagad. Kutang, ninong wari talaga yung kailangan manalangin. Ninong wari talaga yung kailangan manalangin. Inibang taong ine na anak ng Diyos, na alang duda, palagi ang makipag-communicate, makipagtalamitam, king kayang tatang. Wari, sinabi na, King John chapter 16, verse 32, nga na, I am not alone because the Father is with me. Iniba, in kailangan manalangin? O dening alagad na ilang kailangan manalangin uling ditak mo ing pangunawa da tungkol king Dios. Ini pong eksena ngay ni kikikatang Ebanghelyo ne sa sampulungan ing daratang eksena king kwento na ning pisamban itang paparatang amalyari king pisamban, king kwento na salaysay, kasaysayan ng pisamban. Marakal apami katagon, detang kailangan manalangin, ilaretang manalangin. Detang kailangan manalangin, ilaretang manalangin. At sabihan na po ng spiritual writers, in kanong makanining attitude, detang kailangan manalangin, na manalangin, medyo delikado ya keng kareng magobra keng pisamban. Delikado. Ating pong meto nga ermitanyo, ilagyo na Carlo Careto, sila tanane ining kayang kapatada babae. At sabi na po, keta sulat na, balo mo, akakit balo mo, marakal na ako, gewang obra keng pisamban. Kailangan magobra, sabi na. Kailangan iisip ko,
ing ka na akong malasakit at sumuking pisamban. Talagang mag-struggle ko, I have raised hard. No? Bang kanita, milya-milya yung ka na akong dasnan. Kining ka na akong misyon, kaya tikim pisamban. At a certain point nga na, miras ka na ako, sasabihan na ka na akong pamigunam nga na, ating kulang king Santa Iglesia. Something is lacking in the church. Definitely, alwait ang obra. Dakal obra kay pisambanana. Definitely, kulang itang marakala proyekto, magpatalakad proyekto. O kaya, masakit itang ilapit mula rin kaladwa kay pisamban. Alwait ang kulang nga na. What is missing? O itang malagad ng mayayakit, itang element of prayer. Ita kanong pamanalangin, yung magkulang. Itang pamigunam, itang meditation, itang pamag-alay king sarili, self-giving, at itang masanting nga relasyon king apong Ginoo, another, itang maging tapat mo king Banal na Espiritu. Na ika, kumbinsido ka, ining tawlindili, kumbinsido ka na iya ing talagang manalakad king pisamban. Magpatatag king pisamban. In short, ganyan pong sinabi ko nga rin ilaping imagkulang king pisamban dahil ang supernatural element. Nga na po nining misyonero ngayon pero klaruan ko kaya kayo, then action people, kailangan mo ng pisamban. Then gogosa, kailangan mo ng pisamban. Pero kailangan kalakalale, tamo pa rin. Na ining pamangilos tamo, ilele itang delikado at mas importanteng elemento ng pamanalangin. Ita sanang pamagobra, itang activities, itang projects, natakpan o ilele yung elemento na ning pamanalangin. Anang nining metong misyonero, kita sulat na kayang kapatid. Anya kini po, pwede tayong suryanin kay katamong sarili. Nung susuyo tamong aktibo king pisamban, imbang pamanyuyo tamo, susuportahan ning pamanalangin. O magkasya na kamo kitang mag-serve ko kasi pisamban. Sapat na itang, ay volunteer na ako po kini nga po. Ay lekom na ako po king nga po. Ay choir na ako king nga po. Ay collector, ushers and greeters na ako, collectors and greeters na ako apo. Very masipag ko pong magsimba king nga po. Very supportive kong susuporta king nga po. Wow, kita. But the thing is, may kakalingwan na manalangin ka pa rin. Ikaw po, manalangin ka pa rin. Uli nga pong Ginoo, makanano yamang kabisi king Biena, ing pamanalangin, bitasang leko king kayambie. Kasi madalas, ay busy ko. Sinimba ka, ay dakal ko obra. You see, work overshadows prayer. Work overshadows God. Activities overshadows God. Milileleya itang pamanalangin. At o hindi din tamang dapat pansin. Wa kailangan tama magobra, kailangan tama maging aktibo, pero yung pamanalangin, dapat milalako. Uling importante yan naman, iti. Yung hapong ginuulitan ko, makanano yamang kapagal, makanano yamang kabisi, pati ngapon, malyaring, manalangin. Kut na nyo niya mo yung sarili yo. Kabat sumegobra pati ngapon, makapanalangin ko pa. Kay ba't na ning paruminggo, makasimba kayong Domingo, o pati Domingo, gugosa mo.
para mag-obra. You see? O yan bayo ka sana matudtud, di naming spasyo, oras nga pong Ginoo. Makanano ka mang kapagal. Uling niya, eya sinalang, manalangin. At may kada niya tutukin na rin kaya nga lagad, bang kanita part na initang karelang formation. Nandiyan pang mapagal tamo, manalangin tamo. Andiyan pang dakal tagagawan, manalangin tamo pa mo rin. Tayo pagpalit, ing obra, king pamanalangin. In fact, dapat idawon tayong obra tamo, king panalangin. Anyawaran tamo isawop, ni nga pong Ginoo para king obra tamo. Alway tang obra na kang obra kaya tagagyo mo. Because po, prayer is a very important factor na itamo dapat i-take for granted. So yan po sana maging pamigunang tamo yan. Isan Padre Pio, may ito ang matingkad ng karakter happening pamanalangin. At ikita mo po dyan pang may nga dyan yung sugat-sugat because stigmating niya ing pamanalangin, yung atso kaya. Ayaya. Alwa mo po'y San Pedro, sa San Padre Pio, nung lawen yung ading santo, ing pamanalangin, atsuya ang atso, kimbiera. That is one common denominator. Kaya tamo dapat kakalinguan. Amen. Kapatad, alayang ipasubaling tao o balayan ng Diyos para karing sablaya. Ing mukod mong adwana, meto nga masapsap alugot at matibe kapanaligan. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo yung daing, dingke ka manalig. Ulitan tayo. Ginoo, pakiramdaman mo yung daing, dingke kang manalig. Baning mabilog a Santa Iglesia, maging pekakatawa ng Kristo, king pamangawang mayap king parang tao, at pamanyamba king igpa, kapamilataning dapat tamayap at panalangin. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung daing, dingke kang manalig. Banto parandaring sablaing karelang katungkulan king Diyos, balang Domingo at piyestang Pangilinan, kapamilataning pamidawon king misa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung daing, dingke kang manalig. Banding dirim laking kasalpantayanan, tanggap lang ba yung sala ay bat king Diyos, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung daing, dingke kang manalig. Baning kaya katang kapamisanan, mi kamalasakit siya, king ikalinis at ikasanting ning balening Diyos, at mabiyasang sumaup, king obra, king parokya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo yung daing, dingke kang manalig. Ngeni po adwan tamo ing sarilitang kapagnasan. O Ginoo, ituro mo kayong lugod at salpantayang kabilugan na puso keka, king lagyo ng Kristong Ginumi. Amen.
Manalangin kayo kapatid baning kaya katamong daon, matanggap ihara paning Diyos, igpang mayupayang totoo. Tanggapan na sanang Ginoo, iting daon ka rin kamat mo. King ikapurit kaligay ning kayang lagyo. King kaya katam ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, king kaya kang ganaka, pakiramdaman mo sana, ring panalangin mi, at ding panalangin na yampang, ding kaya kang santo, alang-alang kaya kami. Ingatan mo kaya sana, banketa, makayampang kayang karapat dapat akasuyuan, king kaya kang altar. Itihaduan mi, king kapamilatan ng Kristo, ang ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili, kaya kayo, At kaya ka ayat na yo ring puso yo. makayat na no, King Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo, Dios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid ing pasalamatan da kamparati at numan karinoy pa Dios kingalananga at lubos mayupaya. Ibabayo ming Santa Iglesia king balang panahon kapamilatan ning pamipaltomong lalaki at babaying makapasubali king kabanalan babye patutu king kekang alangkupa sa lugod. Agya ganda kami kapamilatan ning biyerang bayani at susopan kapamilatan ding alang likat dang panalangin ban maging mabiyekeng tanda ning magligtas mong upaya. Ulinita kamberi sa Blancoro ring anghel karin banwa daralit ming kaya kaligaya layon makiabe king alang tukno dang pamamye kapurian keka at ngaming kakanta. Panalya Ginoo, Diyos yang mayo paya. Mipnuya ing banwa, mipnuya ing yato, kekang ligaya. O sana, sana, kakatas tasan, banal, banal, banal ya Ginoo, Diyos yang mayo paya. Mipnuya ing banwa, mipnuya ing yato, kingke kang ligaya. Mapaladya ing daratang king lagyo nani Ginoo. Banal, banal, banal ya ing Ginoo, Diyos yang mayo paya. Mipnuya ing banwa, mipnuya ing yato, kingke kang liga aya. Tunay kapin banaloy pay kay panibatani sa belang kabanalan. Ulinita pagparalang po may pabanalan mo sa retingayin. King Espiritu mo ban para kay kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Kristo. Bayuya mi daon kusang lob kin pamaylasat kamatayan. Kinuaning tinape at te pasalamat yakeka. Piraso na at binyene ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti iko nga nat kanan niya. Iting ka na kong katawan na mi daon para kay kayo. Makanyan mo naman kay bating apunan, kinuhaning kalis, pasibayong pe pasalamat keka, at binyaning kalis ka rin kayang disipulo nga na tanggapan niya iti ikongan minum ko kaniti, iti ing kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at alanang gantipan, ami bubu para keka yot para karing sablang tao, banketa mi patawaran na ring kasalanan, daptan niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasyag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
yapaking kawakasan ning panahon. Datang yapaking kawakasan ning panahon. Datang yapak kawakasan. Inyang inigaganakan mi oy paing kamatayan at pamanyubli na mebya ng anak mo. Darahon mi hake kay ting tinapen imbiye ting kalis ang kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talaka darapan mo, ban sumuyo keka. Mapakubabaming pagamwa mo, ki kaming sanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal na Espiritu. Ganakan may oy pa, Santa Iglesia mo makalaganap king meto yato, ban may ganap yak ilugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, at Florentino, kaya kaming Obispo, ading sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at manenaya sublimye, ading sablang mayango na biye. Tanggapan mo sana kay maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiye alanangga, ban kaya ba ng Maria, ing Birhenin Duning Diyos, kaya ba na San Jose, kayang esposo, kaya ba ring apostol, kaya ba ng San Padre Pio, at isablang santo, at inupat yimal mong kaburian king kaya baning panahon, puriyandakat paligayan kapamilatan ng Yeso Kristong kaya kang anak. King kapamilatana, kambena at kaya, o Diyos pang mayupayang tuto, kagumning banal ay Espiritu, pupurianda ka at parangalan, manggaman king alanangga. Ngini manalangin tamit mong kapanaligan at lugod king ipa, karingamanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Ikabos mo kami, o Ginoo, kisablang marok, malugod mong ipagkalob, ing kapayapan king panahon mi, bangking kasaupaning kaya kang pakalulo,
parati kay mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yeso Kristong, kaya kaming talapangabos. O Ginoong Yeso Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakawan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiyay ko kaya kayo. Hemo sa babalikdan, ing kaya kaming kasalanan, unelawan mo ing kasalpantayanan, ing kaya kang iglesia. At pamayapan may ang ponbilugan, nagmaking kaburian mo, ikaw mabibiyat mag-ari, manggaman, king alanangga. Amen. Ing kapayapan ing ginumanatili asana, kapilan man kaya kayo. At kekan timur. Ipakit tamong yenimi kakametong tamok ing kapayapan. Kapayapan po kay Kongan. Lalako, king kasalanan yatu, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos sa milalako, king kasalanan yatu, pakaluluan mo kami, pakaluluan mo kami. Kordero ni Diyos sa milalako, king kasalanan yatu, ibye mo ke kami ing kapayapaan, ibye mo ing kapayapaan. Niyo ing kordero ning Dios, niyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan laring mayayaos king apuna ning kordero. Gino, ayak matangpang tanggap kaya ka. Dapat ikasmiyay nga mano mo, pumayap na ako. Dapat ning espiritual apama kinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atsyuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguranda ka, maikit king sablang bagi. At pag nasan ko ing tanggapanda ka, dapat paulina ning ngening pinandit, era ka tanggap king sakramento. Umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka balamuwari at syuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. E mo sana pa in tulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen.
Siglota mo po. Prayer for Ukraine. Almighty God, through Jesus' divine name, and the Immaculate Heart of Mary, we humbly ask for your mercy to obtain peace in the land of Ukraine. May all the people of that country, especially children and elders, remain safe from danger. Please do not let chaos and war reign in the land of Ukraine, but only a forever peace that comes from you. Amen. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Tala at tapo. Manalangin tamo. Oy pa, kaya kaming kasngawan at kapayapan, tinipon me ing kaya kang pamilya, banpuryan nilagyo mo at parangalan din kaya kasanto. Ipaintulot mong ing sakramentong tinggap mi, maging tandane at pangako ning kaya kaming kadigtasan. Hitiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginume. Amen. Panalangin para king pamamendisyon kareng magdebosyon. Ing ginuma na tili kaya kayo, At kaya ka antemore. manalangin tamo. O malugod apong mamakalulo, pisyag mo kang bening manalakrus, ingalang kupa sa lugod mo, kimbale na iniwi mo. Pakiramdaman nyo po, ding paniga po, at panalangin, di balang metong kaya kami, di magmasusi king aldorang karelang kaya baitan, anibersaryo ning karelang kasal, maglakbe king aliwalugar, ding magbar o board exam, ding masakit at mikikapanamdaman, ipagkalubyo po ing kayadwanan na lalapit, ding maniga po kaya kayo, at tanggapandang mitmong kapasalamatan ing kalam na ating utang alob ababalikan kaya kayo. Bendisyon niyo lahat naman ding imahen, rosaryo, kandila, laro, akarelang darala, bansesa ni lugod da kaya kayo. Kapamilatan ng bendisyon na iti, aga nakadasana yung pangako da kimbinyag na ikamukabot ing karelang luguran at suywan, anting Diyos, manggaman, king alananga. Amen. Birhen ni Lourdes, Panalain mo kami. apong mamakalulu, Pakaluluan mo kami. at bendisyonan na kayo ng Diyos sa may payang tuto, ing impating anak, ating banal ay Espiritu. Amen. Umen ako kay kapayapan, parating tutuking halimbawa ng San Pedro Pio ning Pietrelcina. Salamat, King King Diyos. Magrasya, Diyos, bengi po kay Kongan.